Assalamu alaikum, ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja bucbar, Disembor 28 tarík, 2016. Aijjar hóbor óilde, Rohingya ókkolóre dhoilla bodhoilla zulúm gorát asé dé yíanolla bóli becá-becí tokolifot mazé asé héen hoiyóre Malaysiar uggúa Maping bóli hoiyóre tonzim, zibáre Malaysian Consultative Councils of Islam Organization, Maping hoóde ibáye Januari 10 taríkot mazé dairek Bengal doriyattún Rohingya ókkolólla modot loiyóre gólibou bóli hoiyóre statement niyalai diyé dé yíanoré The Star News ot mazé lekédde 27 taríkot, ze jaház sánot mazé 200 thon foijjonto soil tákibou aró dabair mutallek jinis ókkol tákibou, yarbaade oinno zorurot jinis ókkol tákibou bóli hoiyóre lekér. Yarbaade ibár fúañti international tonzim ókkol tákibou, aró Club Putra One Malaysia bóli hoiyóre gurúp asé dé íin ókkol tákibou, aró bodda bodda international hásti ókkol tákibou, musolmanor bodda bodda hásti ókkol tákibou, politician ókkol tákibou, yarbaade dabaillane modot gorí fare dé héndilla manúic ókkol tákibou, yarbaade tiañ sára modot goré dé héndilla manúic ókkol tákibou bóli hoiyóre lekér. Aró lekédde, e tonzim ibá dórmor babute honó tonzim noó bóli hoiyóre yó hoór, zibáye siríf Rohingya ókkolóre Mongdó adde Butidongot mazé modot goríbolla zadde bóli hoiyóre lekér. Aró lekédde, jaház yíanot mazé 200 foijjonto manúic tákibou bóli hoiyóre hoór. Íin óiye dé The Star News. Disembor 27 taríkor din asórotot mazé Butidongor Dabru Congor uggúa nojuwan Rohingya, zibár nam Yasin, bafor nam Amir Hussein, ibáre military therang Sakaka nombor 15 asé dé yíanor muúntun aiyédde héçe ibáre dóriyoré military ókkole becá-becí maranor zoriya behúc óigiyoi bóli hoiyóre hoiyé, base né nobase biccác nái bóli hoiyóre hoiyé. Ehón behúc óigiyoi dé zagat mazé elacor zoriya yó becá-becí duk far héen hoódde yíanoré zana giyé. Mongdór uttore Labbuaza Guengor diyan Rohingyar góroré military ókkole 26 tarík Disemborot mazé báñgi félaiyé, zeçé Abdul Kuddus, bafor nam Muhammod Amin, Saru, bafor nam Nur Muhammod, itará dinizonor góroré báñgi félaiyé bóli hoiyóre hoór. Yarbaade aró diyan Rohingyar góroré báñgi féla foribóu bóli hoiyóre list loigiyé bóli hoiyóre hoór. Yarbaade Labbuazar Boccúfara hoóde híanot mazé yó ekkán Rohingyar góroré báñgi félaiyé bóli hoiyóre hóbor hoiyé. Disembor 26 taríkor din Mongdór doóine Háñccuratar Modinafara hoóde zaga yíanot mazé 18 wán Rohingyar góroré báñgi félaiyé, zeçé dui tala gór uddá asé bóli hoiyóre hoór. Gór iín har har bóli hoilé Asadulla Sunamiya, Usman Sunamiya, Ecadulla Sunamiya, Sonam Ulla Sunamiya, Abdul Cukur, Sultan, Ismoti, Nobi Husen, Rofik, Muhammod, Ayub, Dudu Miya, Soit Alom, Nagu, Nurussalam, Leidu, Amir Husen, Nur Husen, Miyoson, Nozir Ahmod, Ason, Nozir Ahmod, Cabu Alom, Nagu, Hezur Rahman, Ali Johar, Haritulla, Abul, Abdul Hok, Taher, Abul Husen, iínor góroré báñgi félaiyé bóli hoiyóre hoór. Mongdór uttore Tondula Wemyor Kiammong hoóde zaga yíanor Sommoinna hoóde zaga yíanot mazé tinnúa Rohingyar mela fuaindóre zulúm goijjé bóli hoiyóre hoór. Ziínor boc 27 bosór, 47 bosór, 55 bosór, iínoré Myanmar military ókkole zulúm goríyoré bicí behálot banai félaiyé bóli hoiyóre hoór. Endilla bocola beçiyain iínoré zulúm goijjé dé maáni óiye dé Rohingyar nojuwan melafuain, juwan melafuain ókkol lot nófade híanolla bóli burá burá beçiyaindóre zulúm goijjé bóli hoiyóre hoór. 24 taríkot mazé zulúm goríyoré kessúttun kún zali zar bóli hoiyóre yó hoódde yíanoré zana giyé. Disembor 27 taríkor din Mongdór uttore Ammelre Nemer Ganator Bil, ziyánoré Hormoinna Fara bóli hoó, yíanot mazé sóuwan Rohingyar góroré military ókkol nize baze zaiyóre báñgi félaiyé. E gorif manúic iín hoçé tákibou dé bóli hoiyóre becá-becí sinta gorér. Ze górgin Ekbal Husen, Said Alom, bafor nam Muhammod Ali, Azizul Hok, bafor nam Lukman Hakim, Nuraiya, bafor nam Mokbul, Lalaiya, bafor nam Solim Ahmod, Babuiya, bafor nam Halaiya, itarár górginoré báñgi félaiyé, báñgi félaiyé dé hétolla bóli becá-becí sintat mazé asé. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like gorí Arkan Times or daily news ore faiba de yián ore hoito sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.